Talofa lava i se faaopoopoga lenei o tala fou mai le siufofoga o le Laumua i Wellingtone. O le tala muamua, na oo i le 240 kilomita i le itulā le malolosi o matagi sa faamauina anapō i le talafatai i sasae o le motu i Matū o Niu Sila. O lenei tulaga ua tūlalata atu ai i Savili i le maualuga aupito maoae na oo i ai ni matagi tō faatautau ua faamauina i totonu o le atunuu. O matagi malolosi tō faatautau mai sa iloga ona mafatia ma afaina ai ia nuu ma itumalo e pito i lalo i le motu i Matū. Lea na tapunia ai femalagaaiga i se tasi o auala autū ma faapea ona lelea ai taualuga o nisi o fale, motusia ai le eletise, pauu ia laau, ma faapea ona afaina le femalagaaiga masani o taavale i luga o auala. O le malolosi o matagi sa faapea ona taofia ai malaga a vaalele ma tapunia ai nisi o alatetele i nisi vaega o Niu Sila i le Aso Sa ananafi faapea ai ma le pō anapō. O le aualatele numera 2 i le Remutaka Hill i le va lea o Featherston ma Kaitoke sa tapunia e le Pulega o Auala le Waka Kotahi ona o faaeteetega mo le saogalemu o tagata feoai i taavale. Ma sa faapea foi ona taofia ai malaga faatulagaina a le vaa laupasese o le Aratere i le Aso Sa atoa. O malaga a le vaa o le Blue Bridge i le va o Wellington ma Picton sa tuu e faia lava anapō, ae sa i ai se faaaliga i luga o le latou upega o fesootaiga na taua ai e mautinoa lava o le a matuā sou ma loulouā ma e ono tuai ai ia ma umi le taimi o se faigamalaga. O le malolosi foi o Savili i Wellingtone sa faigatā ai le tele o vaalele ona tu laueleele, ma o se vaega tele o nuu ma vaega pito i lalo o le motu i Matū na faamamaluina ai lapataiga o matagi ma savili malolosi. Faailoa mai e sui o le malae vaalele a Wellingtone, na amata i le 4:30 i le afiafi o le Aso Sa ananafi ona le mafai ona tu laueleele ifo vaalele i le malae vaalele ona o le malolosi o matagi. Ma o le tele o malaga faatulagaina vaalele i le afiafi ananafi faapea le pō anapō na taofia e le i mafai ona faataunuuina. E le gata i Wellingtone, ae faapena foi ona aafia ia isi malaga agai atu i le malae vaalele o Kalaesitete. O nei faaletonu na motusia ai le eletise mai le sili atu i le 1000 le aofai o fale i vaega eseese o le motu i Matū i le Aso Sa ananafi. Faailoa mai e le kamupani eletise le Powerco, o nuu sa aupito afaina i lenei faaletonu, amata mai lea i New Plymouth, faasolo ane ai i le Wairarapa faapea ma Mount Maunganui. Sa faapea foi ona tuuina mai e le Ofisa o le Vaai Tau, le Met Service, ia ni lapataiga mo savili malolosi mo le Hawke's Bay faapea Tararua, le Wairarapa atoa ma Wellingtone. A o le motu i Saute o Marlborough, Clutha, Southland faapea Fiordland, aemaise o le motu o Stewart Island. E le gata i lenā, o lo o i ai foi lapataiga mo timuga mamafa e ono aafia ai atumauga o le itumalo Canterbury, faapea ai le Southern Lakes, o Buller, atoa ai ma Westland. Ua maua se maliega i le va o le Malo ma le Faalapotopotoga o Faatosaga mo le faaleleia o latou totogi e pei ona finau ai. Faailoa mai i le faaiuga o le vaiaso, o se taimi lata mai o le a palotaina ai e le tusa o le 1700 o faatosaga ma tagata faigaluega fesoasoani i totonu o fale failele, pe latou te talia ia le fuafuaga lea ua ofoina atu e le Matagaluega a le Soifua Maloloina, ma ua talia e le Sosaiete o Tausi Soifua faapea ai ma le Iuni o le Vasega o Faatosaga. Faailoa mai e le Tamaitai Minisita o le Soifua Maloloina o Isha Verrall, o le ofo mo totogi ua tuuina atu i le Faalapotopotoga ma le Iuni o Faatosaga, ua atagia ai le faatauaina o latou tiute ma galuega fai. Ua faapea foi ona pasia e le Malo le aofia o tausi soifua atoa ai ma faatosaga i le visa faapitoa lea e vave ai ona maua ia lo latou nofo mau i totonu o Niu Sila. O tausi soifua ma faatosaga o lo o aofia i lenei siitaga o totogi atoa ma visa faapitoa o lo o faigaluega ma galulue i totonu o falemai o le Malo i lalo o pulega a le Matagaluega a le Soifua Maloloina, le Te Whatu Ora. O le ofo ua tuuina atu mo i latou e aofia ai le siitia lea o totogi amata mo faatausaga e iu mai i aoaoga i le $76,235 i le tausaga. A o le totogi aupito maualuga mo faatausaga o gā totonu, o le a oo atu i le $100,862 i le tausaga. Ae o faatausaga sinia, o le a sii o latou totogi e i le va o le $106,810 ma le $153,060 i le tausaga. E le gata i lea, o le a maua foi e le tagata e toatasi se peimeni e tasi e oo atu i le $15,000. Faailoa mai e Caroline Conroy, o le Sui Taitai lea o le Mafutaga o Faatausaga taua o le Mirrors, ua le o toe mamao se taimi ae talia aloaia e le Iuni o Faatausaga ia lenei ofa a le Malo mo latou totogi. O le aso 6 o Oketopa lea e tapunia ai ia le palotaina e sui auai o lenei mataupu. E 20 le aofai o pati po o Vaega Faaupufai Eseese o le a tauvā i le palota tele a Niu Sila i le aso 14 o Oketopa. O le valu o pati nei e i ai o latou sootaga ma le alii failotu o Brian Tamaki ma lona faletua ma ni faalapotopotoga tetee i le Malo. Faailoa mai foi e le Komisi o Faiga Palota a Niu Sila, o se palota muamua lenei talu mai le tausaga e 1951 ua lē tauvā ai ia le pati lea e faaigoaina o le Social Credit. O lea Vaega Faaupufai o Malo na aveesea mai le lesitala o pati i le masina o Fepuali ina ua maliu le alii sa taitai ai e igoa ia Chris Leach. O pati uma e fia tauvā i se palota e tatau ona lesitalaina aloaia i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, a o le i tuuina mai le faasilasilaga ma le poloaiga aloaia mai le Kovana Sili e faatonuina ai le aso o le faiga palota tele ma amata ai loa le vaitaimi o faiga palota i le toe 7 aso i le sosoo ma le aso e faataapeina ai aloaia le Palemene. O le Aso Tofi talu ai, le aso 14 o Setema, o le aso lea sa faamuta ai aloaia le tuuina atu o lisi o sui filifilia o pati taitasi, atoa ai ma lisi o latou sui o le a tauvā i itumalo eseese. Ae o le Aso Faraile 15 o Setema, o le aso mulimuli lea na talia ai le faauluina o suafa o sui tauvā taitoatasi, po o i latou e lē auai i ni pati ma ni vaega faaupufai o Malo. Pati la e 20 ia ua lesitala mo le palota i le masina fou, e aofia ai pati e 5 ia ua i ai nei i totonu o le Palemene, ia ma le valu o isi pati e fesootai ma le taitai o le Destiny Church, ia Brian Tamaki ma lona faletua o Hannah Tamaki. E le gata i lea, ae o isi pati e 4 e aofia ai le New Zealand First, o le New Conservatives, le Christian Family Values, atoa ma le Opportunities Party. O le palota tele talu ai le tausaga 2020, e 17 le aofai o pati na tauvā ai mo nofoa o le Palemene o Niu Sila. Na tatala aloaia i le Aso Sa ananafi i Aukilani i le polokalame o faatosina aloaia a le pati a le ACT mo le finauina o le palota i le masina fou, ma e na laualuga ai i folafolaga a lenei Vaega Faaupufai ia lo latou taofia lea ma faamusa ia fuafuaga uma e galulue vaavaalua ai le Malo ma Maori i mea tau i le pulega o galuega ma atinae lautele. O le mafuaaga autu a le ACT mo le taofia ma le faamutaina o lenei tulaga, ona o lo latou talitonuga e afaina ai mataupu tau i le aiatatau o tagata. I lana saunoaga i le sauniga na faia i le Civic Centre, le Civic Theatre i Aukilani, faailoa manino ai e le taitai o le ACT ia David Seymour, o le a uunaia e le latou pati le faia o se tulafono e faatapulaa ai le agaga o le feagaiga o le Waitangi i le faaupuga o lo o tusia ai i totonu o le feagaiga, ae taofia ai le faia i ai o ni faauigaga faaletulafono e nisi. E matua tetee Simoa ma le ACT i le i ai lea o ni aiatatau faapitoa o tagata Māori e ese mai ai i isi tagata uma o Niu Sila. Faaalia foi e Seymour, afai o le a avea latou ma vaega o se isi faigamalo e sosoo ai nei a Niu Sila, o le a latou soloia ia Tulafono ia na pasia talu ai nei e aofia ai le Tulafono o Vai e Tolu, le Three Waters, faapea Tulafono tau le soifua maloloina ma pulega o nuu ma itumalo po o local government. O le Pati a le Act e ono soo faatasi ma le National i le faafoeina o le isi faigamalo a le atunuu. Peitai, e foliga mai i le taimi nei o lo o eseese manatu o pati ia e lua i le mataupu lenei o le pulega vaavaalua po o le co-governance, talu ai ona e lagolagoina lea tulaga e le National, aemaise ai le mataupu e aafia ai le faia o taui mo tagata Māori i lalo o le feagaiga o le Waitangi. I le isi vaega o le tatou tala, e latalata i le 26,000 tālā le seleni na maua i le tausala ma le posiva a le Ekalesia o Sagato Iosefo i Upper Hutt, lea na faia i le Aso Toonai talu ai. Na faamaopoopoina lenei faamoemoe e le faifeau pule iā Patele Maleko Tufuga ma le mafutaga o tagata Samoa e lolotu ai i lea palisi o le Ekalesia Katoliko. O le seleni na faamaopoopoina i le Aso Toonai, 25,727 tālā ma le 60 sene. Peitai, e oo mai lava i le Aso Sa ananafi, o lo o gasolo atu pea ia foaai mai nisi o aiga ma uō sa le i mafai ona paau atu i le Aso Toonai i le taimi o le faamoemoe. Sa maualuga lenei taumafaiga ona o le lagolagosua a le mamalu i le Kapelenisia Samoa a Welingtone i lona Taitaifono le Afioga ia Pauli Malelaulau, ae tainane o le aufaigaluega, le alii faipule ia Vaueli Tuitolovaa ma le faletua, faapea le susuga ia Paulo Savaii Naea o le faafeagaiga lea o le Ekalesia Sagato Mikaele i Taita, aemaise ai o le mamalu o Taitaifono o isi aulotu Samoa e aofia ai le Ekalesia Samoa i Stokes Valley, faapea Sagato Petelo ma Paulo i Lower Hutt, o Sagata Ana i Newtown, le Ekalesia i Wainuiomata ma le Ekalesia Samoa mai Seatoun. E le gata i lea, ae toatele foi aiga mai Porirua ma isi vaega o le Laumua i Wellingtone sa faatasi ai mo le lagolagoina o lenei faamoemoe mo se seleni e fesoasoani i le galuega o le Maota o Faifeau o le Palisi a Sagato Iosefo i Upper Hutt. E toatasi le tagata na maliu ae manua le isi e toatasi i se faalavelave na soa ai e se loli ia le puipui o le ogatotonu o le alatele i le afiafi o le Aso Toonai talu ai, e le mamao mai i le aai o Hastings i le Hawke's Bay. Faailoa e leoleo na tupu lea faalavelave pe tusa o le afa o le 7 i le afiafi ina ua soa e lenei loli le median barrier i le maga auala e fesootai ai le Pakowhai Road ma le Brookfield Road i le pitonuu o Pakowhai. O le na maliu na uma ai lava lona soifua i le mea na tupu ai lea faalavelave, ae o le tagata na manua sa auina ane i le falemai mo togafitiga ma ua faasolo manuia. O se suesuega lata mai nei manatu ma lagona o le au palota i le itumalo Wellington e tutotonu, ua atagia ai le vavalalata o sui tauva autū e toatolu o lo o sauni e palota mo le tofi faipule o lenei itumalo palota. O le taunuuga o lea sailiiliga ua atagia mai ai e na o le 4% o lo o va ai ia sui tauva autū nei e toatolu. O lo o tulaga muamua ai le sui faatu o le Labour o le alii e igoa ia Ibrahim Omar i manatu o le au palota mo le sui e tatau ona malo. Ae o lo o i luma laitiiti le National i le palota mo le pati po o le Vaega Faaupufai o Malo, ae lona tolu atu ai ia le sui tauva e igoa ia Tamatha Paul o le pati a le Greens, e le o mamao lava foi ia lona va ma le sui o le National. O le nofoa lenei, o se nofoa saogalemu mo le pati a le Labour. Na umia ma tulai mai ai talu ai nei ia le alii o Grant Robertson i le paeaiga lea ua maea. Peitai, e le o toe tamoe o ia o se sui o le itumalo, ae e na o le lisi a le Labour lea o lo o alu ai i le palota o le masina fou. 500 la afa'i o latou sa fesiligia e i le suesuega lenei na amata mai i le aso 3 o Setema e oo mai i le aso 12. O se tagata i Kalaisitete na malo toatasi i le miliona tālā o le faailoga muamua o le loto a Niu Sila i le Aso Toonai. Pepa na malo sa faatauina lea i le faleoloa igoa o le Fresh Choice i Brabbleton. O le vaega e lua o le faailoga o le loto, e toa-14 i latou na vaevaeina, e tai $19,802 le tagata. Ae e le i maua e se tasi le faailoga muamua o le Powerball, lea ua see atu i le $10 miliona mo le taaloga o le Aso Lulu. Peitai e toatasi le tagata na malo i le vaega e lua po o le second division o le Powerball, na maua ai lana tupe e $37,482. I isi taaloga, ua manuia le taumafai o le alii Niu Sila o Ryan Fox, ina ua manumalo o ia i le tauvaga tele o taga polo faale-va o Malo a le BMW PGA e pei ona faaiuina ai Egelani i le vaveao analeila la. Ryan Fox e numera 42 i le lalolagi, ia, ma o lona fā ai lea o taimi ua ia manumalo ai i se tauvaga tele faale-va o Malo a le DP World Tour. E 1.53 miliona tālā Amerika lona faailoga tupe na maua ai, pe tusa lea o le 2.59 miliona tālā Niu Sila. O lona malo lenei ua see atu ai ia Fox i le tulaga 3 i le faasologa o tagata tapolo e toa-10 aupito i luga o le lalolagi e tapena ma sauni ai i le taamilosaga o le tausaga a sau. I lakapī, le taamilosaga o le ipu o le lalolagi o lo o faagasolo nei i Falani, manumalo le auafiti ia Ausetalia i le la taaloga i le vaveao analeila e pei ona silasila ma maimoa i ai i le TV, ai o le taaloga Fiti e 22 i le 15 a Ausetalia. O le malo muamua lea o Fiti i le taamilosaga e pei ona silafia na faiaina le latou taaloga muamua i le va ma Wales, ia ma e moomia ia le malo ia Ausetalia ina ia maua ai se avanoa e latalata atu ai i le isi vaega o le taamilosaga. O le au a Toga e le i manuia lo latou taumafai i le la taaloga ma Aialani i le Aso Sa ananafi, a o Samoa e pei ona silafia, mataina lo latou manumalo i lana taaloga muamua i le va ma le au a Chile i le pō o le Aso Toonai. Ia, o le faaiuga lena o Tala Fou.